Rongker karkli arni pen pachetongdunsi lakha 15 Mahamaya constituency kaparlo Narlongati Adarso arong along arta ningkan 13 so-arlo pen sopinso atum aphan panongponsi mini marathon race mate kekat kachebai kachepate asai kedengpon. Pini adap porphai 6 malom pen Narlongati Adarso Village Development Committee pen Narlongati Adarso KSA aropi atum chepatepiponsi arta ningkan 13 so-arlo pen sopinso atum aphan mini marathon race asai kedeng padopon. Bangso asai chengche aphrang kachophapon alohi sarpo Mahamaya constituency VDC chairman Rajesh Teron arideng pensi ingpuponlo. Bangso aphi Narlongati Adarso Village Development Committee amaiphu Borhon Inghi pen kecharipon amei along Narlongati VDC chunbang Baburam Singnar pensi kachetongdun arat atum aphan kapachini ajaimek dengponthu. Bangso aphi jong klimsomar atum aphan kekat kachingbai kachepate setame padopon. Suijang lapen klimsomar kedo-an atum chetong pen pini labangso mini marathon race kachepate along kachophapon alohi sarpo ahin pen ingpupon-etlo. Lasi ahokpet alam abangke nelitum labangso kachepate kebi pen nangkok abang lahelo. Narlongati ason along ke paphi-o adim lang. Ladak lo kacharli pen chenglok, kachingthur amo pen chenglok, kaprek kaprek aha akrong ahin pusitame kepaphi-o ason si theklong lang. Lasi ladak Narlongati ason ke pirthe along, Karbi Anglong along, Assam along lapen India along pusitame akaprek heloving atum sitame nangpachiniji aphan Narlongati along tame dak ta non ove kimi atum kangthurponji aphan ninghang dolo keklempon ninghang dolo pu labangso kachepachiniji aphan. Kevangji apor ahut setame lapuson asai kedengpon nangji. Athema bangso asai kedengpon lake ephrang ove kimi aphansi kejapon pusi VDC chairman Teron asangho pen ningjepon. Ponlo, si mepik alamlo, labangso si ephrang ove kimi atum aphan kejalin pon thekji paklangdunji aphan pu alanglitum kebor-i pen keklem pon ke, lasi ahoklo je ladak ilitum Narlongati along abangke nong kachethang klong alangli Sangpi Kokila Ingtipi pusitame alangli international along kachepatedun tang abang pulo, lasi lason dak thaksi okol ladak dede along kaprek pusitame labangso kekat kachepate abangke ephrang ansose kepaphrang ponji aphan bor-i pon te mesen. Bangso ahut sopinso angbong pen Mirlong Teron kechengsi anong-e kachepalongdun along adunthu anong-e kelongdun lake Sarhon Teron lapen Bihap Inghi pen ingdeng kethom anong-e chepalongdunlo. Halapu so-arlo ahin pen ke Rupmili Kropi kechengsi anong-e chepalongdun pen Karik Kropi adunthu anong-e lapen Negita Kropi abang ingdeng kethom anong-e chepalongdun rinti. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.